Дай mi na spasenje, o Gospode, da gajšljivi davaoče svakoga dobra dobrodavče dobri, jer ti daješ izobilno ono što ištemo, ti si sažaljen. Car Bog ljudski, bogopoznanje, na ovom jeziku svojom mukom primiši, svetiši se puta prosveti svojih kraljevskih na odzanje osloboditi. Uvijek je zapajsti tvoje, uvijek imati umo tvoj slavni dolazak, što na delga naša. Nemoj dopustiti da se sablažimo prolaznim. Сакромашко злих духова, и си ради нас пригосяде, невинно за нашу жртву, и грешке тела неприкосновено неприступно, ни за какви грехи живоме жртву, и страшnim и вечnim свещenim действом живот вечnim нам подарил, и ситуации što вечne полуги на разума склонja, i onome što sebe utami, i izlaz pokazuje svetog i drugimskog djavskog bogomolja, umancima ulovio, i velikama mraka vezao, Tartaru u ognju ne ugasio me, i u tami najkrenje bezgraničnom snagom koju privukao. Preslavni premudrosti očeva, ti se pokazao veliki pomoćnik, iskušao